Хакас чоны алып тығыны мұқтырға оғапай, жаны пістің үгіредігілі кізілер, мұқтырлы тіп немес албинжылар, ице дол кейбір пістің әрі алнымдық түстілген. Аның арда пучет пісті түзедіп, культураны стесіскі науқы тоғын жазы Ирина Кононовна Кедиекова Хакас сайпызын чаршытқын қолсшыларыны позының ебірі чеп аларға сағынып сқан. Ол чөптік тоқыстың салтыры, ағбындағы чылтыз көздік тұрызынды чон алына сығарылды. 2-3 тоқыс болар прай выставкада. Күйбізі бұл Шавыркиның коллекциясының графикасы, біздің қосшылар Виталий Кызласов, Георгий Сагалаков, Ричард Субраков, біздің фондтың ағбындағы картина галерея фондының, Тодықовтың тоқыстары, біздің нинжа бар. Базы тігі немі сырдың қостан тоқыстар олуқ автор лардың база пүн асқан хосшы тіге Виктор Сергеевич Остриков Алтынарғыды Ғадеевтов темнеп салған. Бұл жоқты керечеліп саблы хосшыларымыз шаячы чоларын прай фольклорды қалпырған матырлардың пастанар. Біз пілчеткін алыптығы нымықтырда ғомылыр, өнінді оларының пастарында көрен сомлар болчалар. Аның арда елік жыл арызындағы тоқыстырыны чеп, біріктіріп, балғылыстырып, хостерның хайге алыс жатқаны көрерге, өпісқа көрісті алыстырырға бұл көздігінің өн сағызы болған. Қайқысты күн болды бүйін. Экономиста болзым, художниктер көңілін көдірдім атып. Бұстың художниктер, бұстың өпісқа түстені тоқыстыр бас жатқаны олар, олар дұқ көдіршім атып. Ол өпіс, бір-екілер өпіс ол издание сұхан. Көбізі президенттер жатылыпшы, қақ не әліді бұл рукописный фонды. Если ол тоқыстырды сығарылып, ғығырып, көр-көрзі, аның оқпай болыр біздің художникті. Напастап шытқын хостелар арызына егек, асқыстағы чаячылар керілгенер. Анзып сіздің өбекілері сүстен кейбірінің үзілбен жеткен көсіше. Подым дегірмей мен художник-любитель, иде основной тоқыс менің учитель физкультуры асықсты. Югуричем, а свободное время был за вот андада хостовщим. Ну, сахачем кызның сына келе керек. И, ну, и, конечно, тоже югуринеге керек. Хырырға и шоқтызырға интернеті анда. Илбек сахысты тізін сөз түріче. Аны піске қасқаджаның хайжылыр, нымықшылыр, сарынжы, тақпықшылыр, пазы қиға чоқты кызлы чектір тұрғынар. Сағым құт стол жозықты, артистер, ученыйлар, поэт-писателер ұзарчалар. Хайзылар бұл көздікді, ең арлық алжылыр болдылар.